Om Swastiastu. Rahajeng majeng ring para pamiarsa sareng sami, ngiring rahina sane mangkin sarengin titiang tangkil ring Pura Luhur Besikalung. Pura Luhur Besikalung magenah ring wewidangan Desa Adat Utu, Desa Babahan, Kecamatan Penebel, Kabupaten Tabanan. Pura Luhur Besikalung pinaka silih tunggil jajaran kemiri Pura Luhur Batu Kau. Piodalan ring Pura Luhur Besikalung nepek ring rahina Buda Kliwon Wuku Sinta sane ketah kabaos Rainan Jagat Pagerwesi. Pinaka stana Ida Betara Sang Hyang Siwa Sakti. Inggih, pamiarsa sareng sami sane mangkin ngiring sarengin titiang punika taler Panyuluh Basa Bali Kecamatan Penebel ayat tangkil ring natar Ida. Sane mangkin titiang sampun wenten ring jaba sisi. Sane mangkin jagi nyujur beji kauh, jagi ayat ngaturang sembah pangubakti. Inggih, para pamiarsa sareng sami, nglantur raris titiang sareng semeton titiang ngunggahang aturan dumun. Risampun wusan ngunggahang aturan, jero mangku ngastawayang aturan, nglantur raris semeton titiang sareng sami ayat ngaturang sembah pangubakti, nglantur jero mangku istri nyiratang wangsupada miwah bija. Ida dane sareng sami, nglantur raris sampun wenten titiang ring jaba tengah, niki wenten Ibu PKK ngaturang ayah taler ring rahina sane mangkin. Titiang sareng semeton titiang nglanturang raris tangkil ring luhur nggih. Risampuning ngunggahang aturan, nglantur raris malinggih ring genah sane becik, punika taler sareng-sareng ngaturang pangastawan iriki sane kaenter pastika olih dane jero mangku. Wusan punika nglaksanayang sembah pangubakti. Risampun wus ngaturang sembah pangubakti, punika raris semeton titiang sareng sami magenti-genti ngaturang ayah. Wenten sane ngaturang ayah masanti, punika taler wenten sane ngepak angga ngaturang ayah ngenterang pamuspan. Raris Ida Hyang Pasupati malih. Asapunika laksanan. Durus unggahang dumun atur. Tusing ngaturang upakara. Majeng ring pamedek sane wau rauh durus. Astawayang aturan dane. Sampun puput ngaturang ayah sinambi mlajah, nglantur raris polih pica nglungsur boga samatra. Sampunang lali, risampun puput ngaturang ayah, cekrek anggen dokumentasi. Puput semeton sareng sami. Tiang taler nunas pangampura prade wenten iwang rikalaning titiang ngonek utawi nguningayang kawentenan rahina sane mangkin. Om Santi, Santi, Santi Om.